Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam cov txiv cov mloog cov mov thiab tshua sawv daws. Kuj yog hais tias hnub no kuv rov qab muab npaj tau ib zaj sab sij huam yuav coj los tham ua kwv huam rau peb sawv daws tau mloog lub caij lub nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej no ntxiv. Kuv yuav muab tham thiab piav xws li rau nram qab no kom peb cov mloog los thiaj li yuav tau taub thiab nkag siab yooj yim. Kuv yuav yaum coj caw tag nrho ib tsoom niam cov txiv cov mloog cov saib sawv daws, es nej ho caum caum kuv thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, es saib nws ho yuav lom zem tu siab rhiab siab thiab yuav txaus ntshai npaum li cas. Zoo siab ua tsaug ntau os. Twb dhau los tau ib lub niag caij ntu ntev ntev no los lawm, kuj txawm muaj ib pab kwv tij lawv sib roj sib raws los nyob rau hauv ib lub zos hu ua lub zos Tiaj Tsawb no. Ces txawm muaj ob tug kwv tij, nkawd los hla mus rau sab Thaib tab sis ho hla tsis dhau. Ces nkawd ho los nrog cov kwv tij Hmoob no sib roj sib raws los nyob rau hauv lub zos Tiaj Tsawb no. Nyob rau ntawm tus tij laug no mas lub npe hu ua Ntsuab Thaiv, ho tus kwv lub npe hu ua Npliaj Yaj no. Nkawd txawm los nyob sib roj sib raws twb los nyob tau ob lub xyoos nyob rau hauv no. Ces muab hais ncaj hais tias lub zos Tiaj Tsawb no mas kuj yog ib lub zos loj kawg nkaus li lawm thiab. Ces lub sij hawm no lawv los nyob ruaj chaw lawm ho tsis hla mus rau sab Thaib lawm. Ces lawv los pib los nrhiav liaj nrhiav teb, yus los ua npaj los ua liaj ua teb ua noj ua haus, tsam ib ntsis yus tej tub tej kiv los ho tsis tau noj tsis tau haus los ho yuav tuag tshaib thiab. Ces Ntsuab Thaiv thiab Npliaj Yaj nkawd thiaj li tau mus ua ib daim teb nyob rau puag nram lub qab tsua nruas. Ces lub niag sij hawm no lawv tab tom mus luaj tag nrho ntov tib co zoov loj loj tas zog xwb. Nyob rau ntawm lub qab tsua nruas no mas yeej ua ib phab taw tsua phab pob zeb dawb paug rau puag saud lawm. Ces lawv mus luaj ces lawv yeej luaj ti qab ti ntug ua lub me nyuam hua hav zoo zoo thiab ces Npliaj Yaj thiab Ntsuab Thaiv nkawd ob tug kwv tij nkawd yeej sib sab laj sib tham tsuaj tsuag tag nrho, koj coj koj pab niam tub tuaj ua, kuv coj kuv pab niam tub tuaj ua sib pab luaj kom tag nrho tso, es mam li muab tu kiag nruab nrab ib nrab rau koj ib nrab rau kuv. Peb luaj ntau tsawv xwb ces yeej txaus peb ua noj ua haus, saib lub hav no ces yeej txaus peb ob tswv nyob ua noj ua haus lawm. Ntsuab Thaiv thiab Npliaj Yaj nkawd ob kwv tij thiaj li tau pais muab luaj tsuag tsuag tag nrho. Ces lawv muab luaj tag nrho rau lub zeeg tiaj ntawm qab tsua nruas ntawd tag nrho lawm lauj. Ces twb dhau kiag tau ob lub hlis rau tom qab no ntxiv, lawv twb pais muab tej niag teb no hlawv tag, twb pais muab them tag. Lawv tab tom cog cov nplej thiab cog cov pob kws txij nkaus li pob hauv caug mas ntaus cua ntxiag. Lub niag sij hawm no mas tab tom yog lub niag sij hawm 8 hli ntuj, yuav luag nce rau lub sij hawm 9 hli ntawd. Tej me kab nqos vias mas quaj zom zaws, tej me kab kub niam mas quaj zom zaws rau puag tim tej tuaj mus. Ces Npliaj Yaj thiab nrog rau Ntsuab Thaiv nkawd thiaj li mus rau nram teb, nkawd thiaj li mus saib nkawd tej liaj tej teb. Ua cas nkawd tuaj txog rau nram teb cov pob kws mas tab tom ua me nyuam ntxhuav liab zom zaws. Ntsuab Thaiv thiaj li mus saib kiag tom ntug teb ua cas nws cov pob kws mas xyov yog tus tsiaj dab tsi los muab noj heev heev tas zog li lauj. Ntov mas phab mas li vau mas ua phab ua pheev rau ub rau no. Ntsuab Thaiv mus txog ntua xwb yus yog Hmoob tshiab Hmoob lig thiab, yog ua li cas tej niag tsiaj no es tseem muab kuv tej pob kws no noj cuag li no. Peb twb tshaib tshaib nqhis nqhis peb thiaj li tuaj phoom phoom ua kiag kom tau noj tau haus. Ua li cas cov tsiaj no es yuav ua cas cas tseem yuav tuaj noj yus tej qoob tej loo, yuav tuaj muab ntov mos vau ua phab ua pheev li no. Ntsuab Thaiv nws chim chim thau kiag nws rab txuas saum kawm los txog ntua, rho ob peb txuas ua nws cov pob kws mas tu tus yees nto kiag ib suab phib. Ua cas tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawm no es nws tsis saib nws tej tsiaj tej txhu li? Koj tsis saib koj tej qaib tej os tuaj noj peb tej qoob tej loo npaum li no. Lub sij hawm no ces Npliaj Yaj los txog rau nram qab teb, Npliaj Yaj mloog ua cas Ntsuab Thaiv yws daws dos rau pem. Npliaj Yaj nws ntshai tsam ib ntsis yuav muaj neeg tuaj nrog Npliaj Yaj tus tij laug Ntsuab Thaiv sib ceg thiab. Npliaj Yaj nws thiaj li thau kiag nws rab txuas khiav ceev nrooj tuaj mus txog ntua tias, Tij laug Ntsuab Thaiv, koj ua dab tsi cas koj yuav sib ceg qw lawv los cuag li muaj ib ob tug neeg nrog koj sib hais rau pem no? Ntsuab Thaiv thiaj li hais rau Npliaj Yaj hais tias, Me kwv Npliaj, tej niag qoob tej niag loo no ces los ua yuam kev xwb os. Koj sim saib saib mas tej tsiaj no tuaj noj ces noj ua pawg ua lug no. Yog kheev lam noj ib ob tsob xwb tau kawg, nyaj yus yuav tsis yog ib tug neeg siab phem phem thiab, tej tsiaj no los yeej tshaib tshaib nqhis nqhis thiab. Es yog hais tias los noj los noj dawb noj huv, noj ib ob tsob xwb yeej tau. Tab sis koj saib tej tsob no twb tsis noj los muab ntov ua pawg ua lug mas vau mas phab mas li. Qhov ntawm noj si nws twb xiam tag nrho li ib ob kawg nyob rau hauv lawm. Es yog li cas tus tsiaj no yog tsiaj dab tsi yuav mus phem tag npaum li no? Tsis hais dab tsi li, tag kis wb rov qab mus tsev tag kis. Me kwv Npliaj wb sawv ntxov ntxov rov qab tuaj npaj phom zoo zoo tuaj es wb tuaj ua ib lub lawj nyob rau ntawm plawv teb no wb zov, saib yog tus tsiaj dab tsi los los tua kiag xwb ntag. Nws noj yus tej qoob tej loo mas nws noj yeej saib zoo nkaus yus yeej tsis muaj tswv kiag li. Noj mas nws saib zoo nkaus tsis yog muaj ib tug neeg cog es cia li tuaj dawb tau noj dawb es cia li noj xwb. Wb rov qab mus tsev zog tag kis npaj phom zoo zoo npaj ib qho txhuv noj tuaj. Wb tuaj pw rau nram teb no thaj tsam li ib hmos los ob hmos zov seb puas ntsib tus tsiaj no. Tus tsiaj no kuv saib mas ntxim yog ib tug tsiaj loj lawm thiab. Ces Npliaj Yaj thiab Ntsuag Thaiv nkawd txawm sib sib tham tag nrho li no, de kiag tau ob peb kawg dib, nkawd cia li ncaj nraim los rau puag pem zos Tiaj Tsawb no lawm. Tag kis twb kaj kaj ntug, Ntsuag Thaiv thiaj li npaj tsuag tsuag tag nrho Ntsuag Thaiv cov nra, Ntsuag Thaiv thiaj li tuaj mus rau nram Npliaj Yaj lub tsev. Nkawd ob kwv tij no mas yeej nyob sib puas ciam nkaus xwb, tus tij laug nyob rau pem toj, tus kwv mas nws nyob rau nram hav. Ntsuag Thaiv thiaj li tuaj txog ntua ntawm qhov rooj, Ntsuag Thaiv tias, Me kwv Npliaj, koj npaj puas tau laib? Hais tias npaj laib lawm no, es koj cov nra tso wb mus nram teb npaj ib qho txhuv noj kom txaus pw li ib ob nyuag hmo ntawd. Npliaj Yaj nws thiaj li tau hais rau nws tus tij laug Ntsuag Thaiv hais tias, Tij laug, kuv los yeej npaj tau ntau kawg nkaus li lawm. Kuv yuav mus pw thaj tsam li ib ob nyuag hmo ntawd mus lam cov nplej mus txiav hmab tej, tsam ib ntsis muaj muaj hmab tej thiab mus luaj tej niag ntug teb kom du lug rau tso tsam nas ho lam tuaj txiav txiav nplej li cas, xyoo no ho tsis laib nplej noj ua peb caug. Ces nkawd ob me kwv tij tseem npaj tsuag tsuag tag nrho ces Npliaj Yaj nws ev kiag nws pob nra thiab khuam kiag cov phom 15 teg. Muaj ib txheej laus tam sim ntawd mas lawv yeej muaj cov phom dub zoo zoo thiab, tab sis Yaj hais ncaj hais tias yus tsis yog lawv kwv lawv tij ces lawv yeej tsis kam qiv rau yus. Ces Npliaj Yaj nws khuam kiag rab 15 teg tuaj txog ntua rau pem Ntsuag Thaiv qhov rooj pem no. Ntsuag Thaiv thiaj li tau ev kiag lub nra thiab khuam kiag rab 15 teg. Txheej thaum ntawd mas lawv tseem siv cov teeb nyem luag nkaus caj npab tej lub dawb dawb ua thi zis. Koj taws ces koj tib xuab hnub ces lub teeb ntawd cig kiag, tab sis mas yeej pom tsis deb, pom thaj tsam li plaub tsib nyuag dag ntawd xwb. Ces Npliaj Yaj thiab Ntsuag Thaiv nkawd cia li muab sawv kev tuaj rau puag nram qab tsuas nruas no lawm. Lub sij hawm nkawd tuaj txog ntua ces nkawd yeej ua tau lub me nyuam tsev teb pheeb suab me me rau ntawd thiab, tab sis mas lub sij hawm thaum nkawd tuaj txog ces Ntsuag Thaiv thiaj li hais rau Npliaj Yaj hais tias, Me kwv Npliaj Yaj, koj mus xyuas tej niag ntug liaj ntug teb no thiab kuv ho mus saib pob kws tod, seb niag tsiaj ntawd puas los noj li cas lawm. Yog tias los noj no ces nyob rau nram tsev teb no los deb deb thiab. Wb mus nyob rau pem plawv teb kiag pem wb mus txiav ntoo, wb mus khawb kom tau plaub tug ncej coj loj loj coj los txhos rau thiab mus khawb cov qhov ncej kom zoo rau tso, es kom cua tshuab tej txhob vau wb teem lawj rau saud wb zaum kom siab thaj tsam li ob tawm neeg nyob rau saud, es tuaj sab nrad tuaj los pom, tuaj sab tod los pom, ho yog ib chim ho tus tsiaj ho los rau pem qaum teb los los ho pom. Ces koj kav tsij mus saib ntug liaj ntug teb, tam sim no los tseem ntxov thiab ces mus luaj tej niag ntug liaj ntug teb du lug rau thiab kom tej me nas tej los txhob noj tej nplej. Ces kuv mus ua ntej rau pem, kuv mus saib pob kws seb tus tsiaj ntawd ho puas los noj li cas lawm thiab. Yog tias ib chim koj los txog no ces koj npaj koj tuaj rau pem tso. Kuv ua ntej rau pem kuv mus txiav cov ntoo kom luaj nkaus ncej puab ntawd coj los txhos ua ib lub lawj rau pem. Ib pliag no ces mam rov qab los noj su rau nram no, leej twg xub los txog ces pais de ob peb lub niag zaub ntsis taub nrad coj los txhem es muab hau tos kuv. Yog tias kuv xub los txog los kuv mam li los de zaub ua zaub tos koj. Yog tias koj xub los txog ces koj los ua zaub tos kuv. Nkawd ob tug me kwv tij txawm sib tham tag nrho li no, ces Npliaj Yaj nws tseem nqa kiag rab txuas khuam kiag rab phom 15 teg nqis ntawd rau puag nram kwj ha lawm. Ntsuab Thaiv mas nws yeej tsis khuam phom li, nws nqa tib rab maum txuas xwb ces nws cia li nce rau pem luag teb. Pais saib saib tej nplej pob kws tag ho mus saib txog koog pob kws ntawm tus tsiaj los noj ntawd, ua cas rov qab los noj heev npaum qub li lauj. Noj mas ntsoog ntxaws ho zaum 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 tej me chaw mas du lug xwb lauj. Ces Ntsuab Thaiv nws saib zoj ua cas tus tsiaj no txawv txawv tas zog thiab ne ho zaum tej chaw du lug. Noj cov pob kws mas zoo nkaus nws muab tso kiag rau nws lub qhov ncauj kiv kiag ob peb ntxees, muab cov pob kws pov tseg kiag xwb kua mis mas tsaws pais txev rau ntawd zoo nkaus nkawd tuaj cia li khiav lawm xwb. Ces Ntsuab Thaiv xav xav ua cas tus tsiaj no yuav txawv tag npaum li, tsis yog noj nruab hnub los yog noj hmo ntuj ne, los yog hais tias lub niag qab tsuas nruas ntawm no es thiab muaj ntoo loj loj ntxoov ntxoov es tej me pob kws qhuav tsis tau es noo noo muaj kua mis zoo no xwb ho. Ntsuab Thaiv mus saib tsuag tsuag tag tus tsiaj tsam no noj heev heev lawm. Ces Ntsuab Thaiv thiaj li mus txiav tsuag tsuag tau plaub tug ntoo coj los ua kiag plaub tug ceg kos, coj los txhos kiag rau ntawm plawv teb ntawd. Cov phom 15 teg no mas hais txog koj tua rau 30 mev xwb ces teb plawv phiaj. Koj tua cov me nyuam txiaj npib luaj nkaus taub teg ces ua nws cov me nyuam txiaj npib ces tawg ntsoog ntxaws xwb. Cov phom 15 teg no mas phom Hmoob phom xav tus no mas ncaj npaum li no na. Lub sij hawm no Ntsuab Thaiv thiaj li tau ua tsuag tsuag laib kiag lub lawj lawm lauj. Ces Ntsuab Thaiv thiaj li mus txiav tsuag tsuag ntoo coj los ua kiag ib tug ntaiv tuam kiag nce mus rau saum lub lawj. Ces Ntsuab Thaiv mus kho pav tsuag tsuag lub lawj khov kho txaus nkaus ob leeg zaum rau saud. Ces Ntsuab Thaiv txawm mus txiav tsuag tsuag ib co nplooj tsawb luag nce rau saud, muab thaiv tsuag tsuag rau kom ntuj los nag los txhob ntub thiab thiaj tsis no no. Ces Ntsuab Thaiv ua tsuag tsuag laib kiag Ntsuab Thaiv rov qab nqis loo los rau puag nram tsev teb no. Ua cas los txog rau nram no xwb, Npliaj Yaj twb los ua tau zaub siav tag los rau mov tos. Ntsuab Thaiv nkawd noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces nkawd cia li sau khaub hnab tuaj mus rau puag pem Ntsuab Thaiv daim teb no nce kiag rau saum lub lawj lawm. Nkawd los nyob twj ywm rau saud tab tom txog ntua lub niag sij hawm uas cov neeg los liaj los teb los ntsuag qees. Ua cas Npliaj Yaj mloog mloog tos nco xwb txawm sim hnov kiag ib lub suab nruas nrov toog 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 toog. Nws nrov zoo ib yam lub sij hawm thaum uas cov neeg tuag lawv sam nruas, lawv sam peb zaug muaj ceem tag nrho. Lub sij hawm no ces Ntsuab Thaiv hnov kiag lawm thiab lauj. Ua cas nkawd cia li hnov kiag suab qeej mas nrov nroog nriaj rau tim lub qab tsuas tuaj mus. Ho suab neeg mas suab quaj suab nyiav mas hauj yus quaj cuag hais kuv txhiaj tim tuaj mus xwb lauj. Tib pliag ntshis ntev loo lub ntuj yuav luag tsaus ntawd, rov qab sam nruas peb teg muaj muaj ceem tag nrho. Toog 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 toog. Sam peb zaug muaj muaj ceem tag nrho rau tim lub qab tsuas tuaj thiab lauj. Npliaj Yaj nws thiaj li noog nws tus tij laug Ntsuab Thaiv hais tias, Tij laug Ntsuab, ua cas lawv pheej hu lub qab tsuas tid tias qab tsuas nruas qab tsuas nruas li no? Ntshe tsis yog cov laus yeej los hnov nruas nrov li no lawv thiaj li hu qab tsuas nruas ho. Ces Ntsuab Thaiv thiaj li hais rau Npliaj Yaj hais tias, Me kwv Npliaj, thaum ntawd mas kuv pes hnov ib tug txiv yawg nws tham mas hais tias lub qab tsuas nruas no, thaum ub muaj ib tug yawg nws lub npe hu ua Nyiaj Nruas no mas lawv khiav tsov khiav rog los mus hla rau sab Thaib teb. Es nws ib lub nruas yug no los mus, lub nruas no mas nruas yug nruas nyeg, tsis yog nruas qus nruas nyeg no. Es los mus ces cov Nplog liab tua heev heev tas zog ntawm ntug kev no ces lawv los tsis dhau. Ces tus yawg Nyiaj Nruas no nws thiaj li muab nws lub nruas xa coj mus pov rau pem lub qab tsuas pem. Ces zoo hnub zoo nyag ces lub nruas ntawd tab nrov, es nws nrov nrhiav nws tus tswv no kuv kuj tsis paub thiab tab sis cov laus ho hais li ntawd xwb. Nyaj tsis ntshai, tej no mas tej zaum yeej yog nyob zoo hnub zoo nyag es nrov ib yam li lawv hais xwb. Ces nkawd tseem nyob twj ywm rau saud tib nyuag pliag zoj xwb, ua cas cia li hnov kiag ib co suab quaj suab qw mas hauj yus, qw mas qw los vaj vab, yus mloog zoo zoo mas ho tsis hnov lawm. Ho koj tig pob ntseg cuab rau ib sab es koj mloog mas ho hnov qw los vaj vab, zoo ib yam li ib co neeg coob coob es yuav muab ib tug neeg tua es qw ua nws hav zoov mas ntas ntua. Plas tau lauj mas tsau tsau puag tim tej tuaj, tej tug plas tau lauj mas quaj quaj, qub, qub, tsau tsau thiab saub saub puag tim tej tuaj xwb lauj. Ces Npliaj Yaj thiab nrog rau Ntsuab Thaiv nkawd twb nyob nyob ib hmos, nyob nyob kaj ntug plaws ces yeej tsis muaj ib tug dab tsi tuaj noj pob kws kiag li, yeej tsis hnov tuaj ntov pob kws, tsis hnov pob kws vau. Ces nkawd nyob nyob nkawd txawm cia li tsaug zog lawm. Ua li cas tag kis twb yuav luag kaj ntug ntawd Npliaj Yaj mas hnov, Npliaj Yaj hnov dheev lub ntuj tab tom yuav luag kaj ntug es koj ntsia tej roob mas pom tsaus nyo, lub roob mas nws qawj thiab su li cas koj yeej pom tag qab ntug mas tab tom yuav pib dawb tsaus zuag rau puag tim tej tuaj mus. Ua cas tos nco xwb tseem sim hnov kiag lub suab nruas rov qab ntaus ntoog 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 ntoog. Tshwm sim hnov kiag lub suab nrua ntaus ob peb teg muab muab ceem li ntawd, zoo lub sij hawm thaum uas koj yuav mus tshuab qeej es lawv txhib nrua ob peb teg muab muab ceem. Tag nrho qhov ntawd xwb suab qeej mas tshuab qeej mas hauj yug, ua li cas Npliaj Yaj mloog mloog ib pliag ho tshuab zaj qeej tu siav no. Npliaj Yaj no mas nws yeej txawj qeej ua rau dig thiab, ces Npliaj Yaj mloog mloog ua cas ho yog tshuab zaj qeej tu siav. Ces Npliaj Yaj tsis tshua tau luag, Npliaj Yaj thiaj li tsa kiag Ntsuab thaiv los tias, Ub, tij laug Ntsuab, ua cas lub nruas no es nag hmo tsaus ntuj los zoo nkaus txhib nruas ob peb teg muab muab ceem tim lub qab tsuas tim tuaj. Es cas tag kis no twb kaj ntug los zoo nkaus tseem txhib nruas muab muab ceem tas zog thiab. Es koj tsaug zog koj tsis hnov, tas kuv mloog mas txhib nruas ob peb teg muab muab ceem tas zog, es zoo nkaus cia li tshuab zaj qeej tu siav tiag tiag. Ntsuab thaiv thiaj li ua tib zoo mloog ua cas zoo nkaus tseem hnov lub suab qeej los nrov xaus kiag rau tim qab tsuas tuaj lawm. Ua cas tos nco xwb cia li hnov w av rau nkawd ib zuag ib zuag pem qaum pob kws tuaj mus. Ntsuab thaiv kawg nkaus rab phom kaum tsib teg, txhob qw thiab, kuv yog tsiaj tuaj lawm, thiab kuv nyob ib hmos no wb pom phov, nws tsis zoo tuaj tsam no nws mam li tuaj noj sawv ntxov no. Ntsuab thaiv kab looj lub teeb rau xwb teb tib tug plaub hau ntxhov poog, kaus mas daj rhuv nplaig hle leg os, tib tug mas qhov muag liab ploog xwb lauj. Ntsuab thaiv rau ntua rab kaum tsib teg rau phooj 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 phooj, xam ua nws cov hav pob kws mas qaug loo tag nrho. Cia li hnov ib lub suab zeb, zeb, cia li quaj tib teg cuag muam npua qhuav quaj ua nws kiag rig ruag ua nws, xam cov pob kws mas qaug loo rau puag tom ntug teb lawm. Hnov tus tsiaj no mus khiav mas mus dawm cov xyoob puj tswm qhuav mas tawg mas phij phooj xwb lauj. Ho khiav mus haiv raug cov nplooj tsawb mas ua nws zig zuag rau puag tom ntug teb tuaj. Ua cas nkawd tua tag nrho li no? Npliaj Yaj thiaj li hais rau Ntsuab Thaiv tias, Ub, tij laug Ntsuab Thaiv, yog koj kab teeb rau niag txawv tag npaum li, tib tug niag qhov muag liab ploog os. Ua cas zoo nkaus ntsej muag ntsws ntsees cuag li cov niag neeg laus, plaub hau mas ntev ntev tas zog thiab tib cev plaub mas ntev ntev ntxhee yees xwb, yog tus tsiaj dab tsi li? Cas koj tsis txhob rawm maj tua, koj tsis saib zoo zoo tso tsam ib ntsis ho yog tej niag dab tuag tej thiab. Ntsuab Thaiv thiaj li tau teb rau Npliaj Yaj hais tias, Ub, me kwv Npliaj, xyov li yus phom khov kho ntawm tes lawm ces pom ces tua kiag xwb kav liam, yog tus tsiaj dab tsi los tua. Ces nkawd thiaj li nyob twj ywm ib nyuag pliag ua li cas txawm sim hnov kiag txhib nruas ob peb teg ntoo ntoo ntoo. Txawm sim hnov txhib nruas ob peb teg muaj muaj ceem tim qeej, txawm sim nrov nroog nriaj tim tuaj lub qab tsuas tim tuaj. Thaum lawv pheej muaj hu qab tsuas nruas qab tsuas nruas no mas qab tsuas nruas no mas muaj dab tiag tiag. Yog tias leej twg cia li tau los mus pw ntawm tej lub qab tsuas nruas no, lub sij hawm thaum ntuj yuav luag sib faib sia ntawd ces tsis hais leej twg li yeej hnov ib yam nkaus li. Yeej hnov suab quaj suab qw los yeej hnov txhib nruas ob peb teg muaj muaj ceem kiag. Hu ua cov qab tsuas nruas no xwb ces thaum ub tus tswv es los mus tso mas cov dab no nws nyob rau hauv lub nruas tos tos tsis pom tus tswv los ces pheej khob nruas nrhiav thiab pheej quaj pheej qw nrhiav tus tswv. Rau qhov tias cov dab no mas nws yog dab nyeg xwb, dab teev li tej dab neeb tej xwb ces muab xa mus nrauj zoo ces nws hais tias, nej nyob ntawm no tos tso, kuv khiav mus nrad mus nqa dej los haus, los yog hais tias mus nqa mov tuaj noj, los yog hais tias mus hav nroj ib pliag mam los, ces nws cia li hla txawv teb chaws, hla mus rau sab Thaib teb lawm pom, rov qab khiav mus rau qub zej qub zog lawm pom es tsis tau hnub nruas muab nruas tso ces cov dab nruas no thiaj li yuav quaj nrhiav no. Ces nkawd txawm nyob nyob ib nyuag pliag zoj txhib txhib nruas tag tshuab tshuab qeej. Ua cas tus kwv Npliaj Yaj no mloog tag nrho tshuab qeej ces yog tshuab qeej tu siav. Nkawd mloog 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 coos kuaj lub hnub tawm plaws liab pliv puag tim npoo roob tuaj mus. Ob tug me mas sib sib tham tag nrho tias, Ub, tij laug Ntsuab los cas lub niag qab tsuas no yuav txawv tag npaum li no. Koj sim muab saib mas tej pem tej nram tej lawv luaj teb tag li tab sis tshuav koog no, hav zoov loj tag npaum no, ntxim zoo nplej tag npaum no, ua li cas lawv ho tsis los luaj? Tej zaum cov laus nyob rau pem zos Tiaj Tsawb lawv yeej paub zoo hais tias lub qab tsuas nruas no mas muaj muaj dab, lawv thiaj li tsis tuaj ua lauj. Ces nkawd ob me kwv tij txawm zaum rau saum tib pliag zoj xwb ntag lauj. Lub sij hawm lub hnub tab tom yuav luag tawm, cov duab tshav kub mas liab pliv puag tim tej npoo roob. Ua cas nkawd cia li hnov kiag ib lub suab kau, cov suab no mas yog cov suab cuam kau mas hav heev tas zog. Kau mas quaj tsib rau suab tsib rau suab puag pem laj roob los mus xwb lauj. Ua cas kau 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 ces los kau ntsiag rau pem ntug teb lawm. Lub sij hawm no Nplej Yaj thiaj li hais rau Ntsuab Thaiv tias, Ub, tij laug Ntsuab, ua cas cuam es niam paub kau los mus rau tej niag ntoo qis qis no thiab? Ib txwm mas cuam nyob roob siab, cuam nyob ntoo loj xwb, ua cas npaj no cuam los qis qis no ne? Ua cas cia li maub zig zuag zig zuag tawm plaws los mus yog tib tug liab twm hawj liab dub loj tsis loj, kaus hniav mas daj rhuv los mas khawb khawb ib ce los mus xwb. Tus tij laug Ntsuab Thaiv no nta loo nws rab 15 teg yuav luag tua. Ua cas tos nco xwb tus kwv cia li los cheem kiag tias, Ub, tij laug Ntsuab, koj txhob tua, koj saib tus liab hauv mas cas nrov liab ploog li ntawd. Nrov liab ploog li ntawd, sis luag hais tias liab nrov liab nrov no ces yog phim nyuj vais xwb lauj. Kav liam koj txhob tua tso, wb saib ib pliag seb nws los li cas. Luag hais tias dab no mas tsis paub noj pob kws, los mas los ua si tag nws cia li mus, tab sis yog tus no los ib pliag noj pob kws yeej mam li tua. Ua cas tus liab twm hawj no mas los mus tsis ntshai nkawd los nyob twj ywm los zaum ntawm tej cav, cia li los dam tej pob kws noj mas dam nphij nphooj xwb lauj. Muab tej pob kws no dhia mus khaws nkaus tsob qhau kiag dam nphij nphooj, nqa kiag lub pob kws los noj teb khaws nkaus ib ncig dhau plaws. Lub pob kws mas txha kws dawb paug yug ntiag tseg, rov qab mus dam kiag ib co coj los noj zuag ua lwj ua liam li lus. Ces lub sij hawm no Ntsuab Thaiv pom Ntsuab Thaiv npau taws thiab. Ntsuab Thaiv thiaj li hais rau Npliaj Yaj hais tias, Ub, me kwv Npliaj Yaj, tej no tsis muaj dab tsi li. Yog dab yeej tsis paub noj pob kws tab sis yog tej niag no yog tsiaj xwb thiaj paub noj pob kws. Koj nyob twj ywm kuv tua kiag xwb, noj pob kws ntau tag npaum no. Tus noj pob kws khib siab ces tus no xwb ntag. Lub sij hawm no ces Npliaj Yaj nws cheem cheem tsis laib Ntsuab Thaiv, Ntsuab Thaiv rau ntua rab 15 teg rau, nphoo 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 nphoo, xa lub suab phom ntsia zog tag nrho xwb ua cas tus liab nrov ntawd cia li poob rig ruag poog rau hauv qab ntoo. Ntsuab Thaiv nws thiaj li tau muab nws rab phom nkaug tsuag tsuag mas txwv tag nrho rau. Nws muab nws rab phom khuam kiag rau ntawm ib sab nws nqis ceev rooj los mus txog ntua rau hauv. Ua cas nws los nrhiav tas tus liab no loj tag npaum li no, los nrhiav tas yeej tsis pom dab tsi kiag li. Los nrhiav nrhiav tag tsis pom ib tee ntshav li lus, pom tej nroj mas qaug loo rau ub rau no. Ntsuab Thaiv nws thiaj li saib kiag cas muaj ib txog kab kiav kim khaus ua nws cov pob kws mas vau ua kaj niab rau puag tom ntug teb lawm. Ntsuab Thaiv nws nrhiav tag ua cas nws saib txawv txawv thiab tsuj cov av nkos mas tus hneev taw mas zoo nkaus hneev taw ntev ntev li hneev taw neeg, cia li khiav ua nws hneev taw mas npleem zij zog rau puag tod lawm. Ces lub sij hawm no Ntsuab Thaiv tsis tau luag thiab los Ntsuab Thaiv thiaj los txog ntua rau tom lawj no. Ntsuab Thaiv nws thiaj li tau los hu kiag Npliaj Yaj nqis los txog ntua thiaj li los ntxhi ntxhi rau Npliaj Yaj tag. Ub, me kwv Npliaj Yaj, los tsis khw lauj, tus no ces ntshe yog liab nrob ib yam li koj hais ntag. Npaj koj cov khoom tso tso, wb hais tias wb mus nram tsev tso wb mam rov qab tuaj no ces wb mus tsev lawm xwb. Npliaj Yaj nws yeej paub zoo thiab os, rau qhov nws yeej pom lub hauv siab liab ploog ces nws yeej paub tias yog liab nrob, yog dab phim nyuj vais lawm. Ces Npliaj Yaj mus ev tsuj tsuag nws cov khoom ces Npliaj Yaj thiaj li hais, Ub, tij laug, wb mus nram tsev tso, wb mus tshaib tshaib kuv plab li. Wb mus noj me ntsis tshais tso wb mam rov qab tuaj nrhiav seb pais rau qhov twg lawm, wb mam li rov qab tuaj taug seb puas laib. Ces nkawd ob me kwv tij los txog ntua rau nram tsev teb no xwb lauj. Ces nkawd cia li vuag khaub vuag tsuag ces cia li khiav ncaj nraim rau puag pem zos Tiaj Tsawb no lawm. Ces lub sij hawm los txog pem zos Tiaj Tsawb no cas los txog tau tib hmo ces Ntsuab Thaiv cia li mob ua lwj ua liam huv leej huv cees lauj. Ces lub sij hawm no lawv nrhiav cov laus tuaj ua khawv koob ua neeb ua yaig tej los zoo nkaus yeej ua tsis chwv kiag li. Lub sij hawm no ces Ntsuab Thaiv cia li los mob pw teb tug niag txog siav qhawv qhi, ib ce fws tas ce fws tuaj zoo nkaus cia li mob zoo nkaus cia li yuav tuag li lawm. Ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Tsawb no muaj ib tug yawg hu ua tus yawg Xaiv Tshob no thiaj li mus hu kiag tus yawg Xaiv Tshob no tuaj saib tag nrho ib tug xyab ua cas tus xyab poob poob kis thiab. Ces thiaj li tau piav puas tsav puas yam, Npliaj Yaj thiaj li tau piav txhua txhua tsav txhua yam rau tus yawg Xaiv Tshob no mloog tag nrho. Ces tus yawg Xaiv Tshob no thiaj li tau tham rau Npliaj Yaj hais tias, Ob, me tub Npliaj Yaj lauj, ua li cas neb ob tug me nyuam tsis txim txiaj li? Neb twb pom los tib tug me nrob liab ploog los mus, ua tus dab phim nyuj vais no luag los luag yeej tsis lam ntshai nej ib qho li na, nej cov me nyuam nej puas paub? Ua li cas nej yuav mus zov tej tsiaj no es nej pom los nej tsis txhob tua hos? Yog nej pom los nej tua ces ua plaub ua ntug los yeej hais tsis yeej lawv li. Cov tsiaj no ces yog ib cov tsiaj uas luag hu tias dab, tus dab kav theej, tus dab kav theej no los mas. Tus dab no ces nyob rau pem hav zoov ces nws noj plawv kav theej nkaus nkaus xwb, neb puas paub, thab raug ces nyuaj siab nyuaj ntsws hos. Tam sim no los me tub Npliaj Yaj, koj mus kib pab rab tshuaj tsuag tsuag rau pem thaj tso. Koj teeb thaj tsuag tsuag tso es kuv mus nram tsev kuv mus sau twj neeb twj yaig tuaj tso es koj kib pab rab tshuaj tsuag tsuag tso kuv ua ib thaj neeb mus raws seb raws puas tau lawm xwb lauj. Ntshe luag coj nws tus ntsuj ma huab xyw mus deb deb lawm ntshe lam raws tsis tau. Tab sis muab raws li kuv muab ntsia mas tus me tub Ntsuab Thaiv no nws tseem tsis tau tso quav ntshav ces tsis tau ntshai pes tsawg thiab. Es koj ho lam mus kib pab rab tshuaj tsuag tsuag kuv tuaj kuv ua ib thaj neeb kiag seb zoo li cas lauj. Ces lub sij hawm no tus txiv yawg Xaiv Tshob no cia li rov qab nrov rig mus rau nram tsev lawm. Ces Npliaj Yaj thiaj li mus txog ntua rau pem, Npliaj Yaj mus kib pab rab tshuaj tsuag tsuag tag nrho tib nyuag pliag ntsis. Tus yawg Xaiv Tshob no tuaj txog ntua ces nws cia li nce loo thaj ua neeb lauj, ces ob peb tus hluas cia li los pab ntaus nruas txhib nruas. Tus yawg Xaiv Tshob no thiaj li tuaj tawm plaws rau hauv sab yeeb ceeb. Ua cas nws saib zoj ua cas tsis pom ib tug thaub Hmoob tseem cab rawv ib tug me nyuam heev nyuj kub zuag plias ua ntej loo rau puag tod. Tus yawg Xaiv Tshob no thiaj li ntaus kiag nws tus nees huab nees cua ua nws khiav quaj heev lawm pa av seev lees tuaj mus. Tuaj txog ntua ua cas tus thaub Hmoob ntawd khuam rawv ib rab phom. Cov ntawd mas yog cov phom Hmoob thi dawb. Tus thaub Hmoob no mas hnav ib lub tsho tshaj sab, lub tsho no mas yog cov tsho txaij npab, tseem ua ntej duj duas ho cab tus me nyuam heev nyuj mas kub zuag plias hlawv qab. Lub sij hawm no tus yawg Xaiv Tshob nws yeej paub zoo lawm hais tias tus no ces yeej yog tus dab kwv Nyooj Npais uas los coj lawv tus tub tus kiv no tus ntsuj mag huab xyw, yuav coj mus tua noj thiab yuav coj mus siv. Lub sij hawm no tus yawg Xaiv Tshob no thiaj li khiav ceev ceev nws tus nees tuaj tav loo kev, thiaj li tau tuaj nrog tus dab phim Nyooj Npais no sib hais sib tham ncauj tham lus zoo ib yam li nkawd tham tsis sib haum li lus. Ces tus yawg Xaiv Tshob no hais tias kom cia li tso tus me nyuam nyuj no nrog tus yawg Xaiv Tshob rov qab, es mam muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj mus muas tuaj mus kho tuaj mus theej lub txhoj, es kom tus Hmoob hnav tsho txaij npab no los ua lub siab loj thiab nws coj mus nws mam li xa nyiaj xa txiaj tuaj mus rau tus Hmoob txaij npab no, tuaj them nuj them nqi qhov nkawd tua tus Hmoob txaij npab no. Ces lawv sib tham mus sib tham los tib nyuag pliag zoj, ua cas zoo li tus Hmoob txaij npab no siab luv luv tas zog thiab lauj. Ces nws cia li thau kiag nws rab phom Hmoob tua tib teg nrov phoob saum ntuj, thiaj li hais rau Xaiv Tshob hais tias, koj tus txiv neeb txiv yaig, koj tus Xaiv Tshob ntawm ko kuv yeej paub koj zoo. Kuv nyob rau nram qab tsuas nruas kuv yeej paub koj zoo heev li. Tam sim no ces yog tias koj yuav rov ces rov, koj tsis rov kuv ua plaub ua ntug rau koj xwb. Ces lub sij hawm no Xaiv Tshob saib saib tas Xaiv Tshob yeej paub hais tias Xaiv Tshob ob tug me nyuam no los ntshe yeej yog ua txhaum rau tus dab phim nyuj vais no lawm thiab ces ntshe yuav ua tsis tau. Ces lub sij hawm no tus dab phim nyuj vais no thiaj li tau hais rau Xaiv Tshob hais tias, koj niag txiv neeb txiv yaig koj cia li rov qab mus rau saum yaj tam sim no. Tus ntsuj tus plig los yog tias tus ntsuj mag huab xyw no yog kuv tug, kuv teej kuv tug lawm kuv yuav coj mus. Es koj cia li rov qab mus rau saum yaj hais rau lawv kom lawv tsis txhob nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj kho lawm. Nws tau ua txhaum rau kuv loj heev li. Kuv yuav coj nws mus tua noj, yuav coj mus ua kuv qhev, yuav coj mus thauj nra rau kuv. Ces lub sij hawm no tus yawg Xaiv Tshob thiab nrog rau tus dab phim nyuj vais no nkawd hais sib hais tsis sib haum li lus. Hais tib nyuag pliag zoj ces tus yawg Xaiv Tshob no cia li rov qab los rau saum yaj no lawm. Ces cia li nqis neeb los ces lawv cia li nug noog tag ces tus yawg Xaiv Tshob thiaj li hais rau lawv hais tias, ub, tsis laib lauj cov hluas. Yog tam sim no mas yog muaj cov daus txawj txawj tso nyuj ciab nyuj tooj, tso nyuj ciab npam fas, tso nyuj ciab nyuj ncau, tso nyuj kav theej tej ces nej mus thov cov daus no tuaj mas lawv thiaj pab tau nej. Tab sis mas tam sim no peb lub zos Tiaj Tsawb no los yeej tsis muaj txog ib tug neeg txawj khawv koob uas tso nyuj ciab nyuj ncau li. Ces yog zoo li no ces ntshe yuav pab tsis tau nej lus. Ces lub sij hawm no tus yawg Xaiv Tshob no nrog lawv zov zov ib me pliag, ua cas Ntsuab Thaiv cia li tso quav ntshav ob peb teg hnoos nrov rhev tau tib khaws ntshav tuag los mus. Ces Ntsuab Thaiv cia li sib huam siav ceev ceev, Ntsuab Thaiv cia li tuag kiag rau ntawm chaw lawm lauj. Npliaj Yaj los cia li muab Ntsuab Thaiv ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho tau ob hnub peb hnub ntawd, cia li muab Ntsuab Thaiv coj mus faus lawm xwb. Ces twb tau ib lub niag caij ntu rau tom qab cov nplej pob kws siav siav tas zog ntawd ces Npliaj Yaj lawv txawm mus pab Npliaj Yaj tus niam tij Ntsuab Thaiv no lawv hlais nplej tsuag tsuag muab qoob muab loo tag nrho. Ces Npliaj Yaj lawv muab qoob muab loo tag nrho los xwb ces lawv cia li muab lawv cov qoob cov loo ntawd muag tag, muab pauv tsiaj pauv txhu. Ces Npliaj Yaj nws twb tsis noj lub 30 xyoo ntawd nws cia li tawg khiav tuaj mus rau sab Thaib lawm. Ces zoo siab tag nrho rau ib tsoom niam cov txiv cov uas mloog cov mov thiab tshua sawv daws. Ua tsaug tshaj plaws nej tseem caum caum kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Peb mam li ho mus sib cog mloog rau zaj tshiab tom ntej no ntxiv. Zoo siab ua tsaug ntau.